Эдэр ыччат биир сомоҕо. Ити курдук ааттаах ыччат фестиваля Бүлүү улууһугар үһүс төгүлүн буолла. Быйыл фестиваль Бүлүү куоратын ыаллыы сытар Чочу нэһилиэгэр буолан ааста. Уопсайа улуус нэһилиэктэриттэн 12 хамаанда уонна Кэбээйи улууһун Мукучу көхтөөх ыччата кытынна. Спорт үс көрүҥэр волейболга, көрдөөх стартка, канат тардыһыытыгар күрэхтэстилэр. Фестиваль иккис аҥарыгар Кыаданда сынньалаҥ киинигэр ырыаҕа, үҥкүүгэ, КВН-ҥа кытыннылар. Фестиваль уопсай түмүгүнэн үһүс миэстэни ыаллыы ыытар Кэбээйи улууһуттан Мукучу ыччатын хамаандата, иккис миэстэни Сыдыбыл нэһилиэгин ыччаталла. Онтон Бүлүүтээҕи Николай Чернышевскай аатынан педагогическай колледж көхтөөх устудьуоннара түөстэригэр кыһыл көмүс мэтээли ыаллиннилэр. Чочу нэһилиэгин ыччатын туһунан кэпсиир буоллахына, бу соторутааҕыта улуустааҕы основы безопасности диэн улуснай күрэххэ бастаан тураллар. Онон биһи бэйэбит ыччаттарбыт бу активнай позицияларын көрдөрдүлэр уонна бу араас көрүҥнэргэ дьэ кыттан барыахтара диэн биһиги олохтоох дьон эрэллээхпит. Оннуттан ити ааспыт күрэх туһунан этэр буоллаххына, Егоров Ян диэн баһаарынайга үлэлиир эдэр ыччаппыт баһаарынай таҥаһы бириэмэ кэтээһиҥҥэ эмиэ бастаабыта. Онон олохтоох ыччаттарбыт ситиһиилэрэ элбээн эрэр, биһиги нэһилиэнньэ онтон үөрэбит-көтөбүт.